Экии, эргим хүндүлүг көрүкчү. Бөгүн үндүрүлгевисти көөрүнче силер бүгүдени чалавышаан, бистиң дамчыдылгавыстың бөгүнгү аалчызы Россияның болгаш Тываның улуг хамы Кара-оол Түлүшович Топчун-оолду чалаан бис. Ынчангаштың 9 деп сандан эгелеп алза, ажырбас боор, Түлүшович. 9 деп сан хамнарның эдилелинде чоруур болгаш бо хүннерде-даа чоруур. Кедип чоруур ала-чакпак хевинден эгелээш, тос чүзүннүг коңгулуурларны эдилеп, арбас аъдты дүңгүрүн арбас аъды дээр, оозу безин тос мөгени болур, ынчангаш идик-хевинде даарап алган тадаазын бөзүнге чедир тос чүзүннүг, өңнүг болур. Шаанда болза ам тос кожуунга хоошкун чалалгаларга чоруп чораан, ынчангаштың улуг-ла кол бир эдилели арбас аъдының ол болза орбазы болур. Ынчангаштың ам, Түлүшович, бо 9 деп санда кирип турар болган соонда, тыва кижи бир дугаарында оран-таңдызы, сугларынче болгаш таңдыларынче чажыын чажып, эртенги шайын хайындыргаш-даа чажып, амыдырап-чурттап чораан. Ынчангаштың бистер мында 9 деп санны чугаалап турар болганывыста, бир дугаарында кандыг-даа хам кижи, карачал-даа кижи, амгы бо хүннерге чедир тыва чон чажыын чажып, оран-делегейинге тейлеп чоруур. Ынчангаштың бо бистерниң болза тыва чонувус колдуунда тос карактыг чажыгны эдилээр турган, ам чак бээрге мында үш карак, чеди карак, тос карактыг база 13 карактыг чажыгларны эдилеп чораан болуп турар бис. Ынчап бээрге амгы бо хүнде улус колдуунда чон тос каракты ажыглап чоруур. Ам бо арткан тос карактар болгаш өске карактарның ужурун, канчаар, кандыг үелерде чажыгларга ажыглап чораанын чугаалап бээр силер бе, Кара-оол Түлүшович? Бистиң бо ураанхай күрүнези күрүне турган бо Тывага. Ураанхай күрүнези дээрге бо ам база Кыдаттың соңгу чүгү Синьцзян уйгур республика бар, область бар, оон эгелээш бо Барыын Моол, Алтай болгаштың Чөөн Казахстан, ооң соонда бо Кемерово, амгы Красноярсктың турар чери, край, ооң соонда бо Хакасия, Бурятия, Якутия дээштиң бо черлер дээрге Тыва. Бо амгы Тываның девискээри, Ураанхай күрүнениң девискээри турган. Ол Ураанхай күрүнениң дамырында черле бо бистиң түрк, хүннер үези, скифтер үези, хүннер үези, түрктер үези, уйгурлар күрүнези дээштиң. Ооң соонда ол кыргыстар күрүнези, ооң соонда моол күрүне, ооң соонда Ураанхай күрүнени аңгылааны моолдан. Ол хамаарышпас күрүне кылдыр. Моолдуң ол күрүнелеринден аңгылаан. Ооң соонда ол Ураанхай күрүнезинче тибеттерниң хөй черии халдаан. Ооң соонда ол маньчжурларның хөй черии халдаан, кыдаттарның, үш күрүнениң ол хөй черии халдааштың, Ураанхай күрүнезин билей апкан. Ындыг болуп турар. Ол түңнелде Цин империязынга ол Тываны каткан турган. Ам Тыва, ооң соонда бо Барыын Моол, Синьцзян уйгур, Чөөн Казахстан ол Цин империязынче кирген. Алтай, ам Кемерово, Хакасия, бо Красноярск край, амгы Бурятия, Якутия Россия составынче кирген турган. Ол мирный договор Цин империя биле Россияның кыяктага болган ол соглашение. Ынчап кээрге бистиң бо анда бурун шагдан эгелеп бо тываларның бо чажыын чажып чораан бо тос таңдыларынче, бо тос дээринче, ооң соонда тос аржааларынче бо дээштиң ийи чери черле бо ыяш-дажы бо Хөлдер, суглар, хемнеринче, аржааннарынче ап чораан, чажып чораан, ай-хүнүнче дээр, деңгер дээр, деңгер, деңгер дээр, дээрлер, деңгерлер дээрге бо бистиң бо бурун шагдан тура түрк чоннарның ол бурган дээр, деңгерлерде турар. Ол деңгер бурган Хайыракан дээр ону. Чок болза, ооң мурнунда чылдарында деңгер хаан Хайыракан деп турган. Ооң мурнунда чылдарда деңгер буур хаан Хайыракан деп турган. Ол Хайра хаан деп база турган. Хайралаар хаан, камгалаар хаан тудуп деп. Ынчап кээрге бистиң тыва чонувустуң колдуунда бо кыс улустары эртен даң бажында сүттү, шайын хайындыргаштың, ал боттары бо ажы-төлү, бо төрел чону, ада-дуңмазы дээштиң, бо бодунуң-даа чурттары-даа чериниң бо чуртунуң-даа чоннарынга черле экини күзеп, дээр деңгерлерден ол чажын чажып, дилегин кылыр. Мал-маган база өзер кылдыр, ажы-төл база кадык-шыырак, эки амыдырал-чуртталгалыг болур, келир үези эки болзун дээштиң. Ал боттары база кадык-шыырак, хоочун-хараа турбазын дээштиң. Мал-маганга база ындыг хораар ындыг янзы-бүрү чүве болбазын дээштиң. Ол кыжын хар улуг болбазын дээштиң. Чайын каңдаашкын болбазын дээштиң. Черле өрт халаптар, суг халаптар болбазын дээштиң. Бо чажыгларны бо ам база тос карактап барган-дыр бо. Чүгле тос карак эдилээр. Тос карак артып каан. Бо ол Цин бирээзинде бо Тибет буддизмниң ол тергиидээшкини-биле тос каракты арттырып каан. Арткан бо үш карак, ол оозунда чеди карак, 13 карактарны узунап каапкан-дыр. Ынчап кээрге бистиң бо төрел түрк чоннарывыста бо чүвелерни ам-даа ажыглап турар. Бо тос карактар, тос карак, үш карак, чеди карак, 13 каракты бо мынчалдыр кожуп чоруур бо. Багда. Баглыг боор, бо шупту черде аңгы шала кожуп каан. Ынчап кээрге бо тос карак дээрге ам билдингир, ам чүгле тос дээрге аяар. Тос карак деп бо. Оон соонда тос аржааннар, тос таңдылар аяар. Ону Шупту тос-биле хамаарышкан. Ийе, тос деп сан. Тос деп сан-биле хамаарышкан бо болуп турар. Мына өске черлерге баар четпес. А чамдык улустар ол ындыг чажыг чогу-биле омааш-биле чажа бээр, ол кандыг болур черле? Омааш дээрге ам ол бо современный, амгы үеже кирген ам боттарының бо чаңчылын уткан улустар чүве. Олар ам чажыг-даа чажып болбас чылдарын болза, демир-биле ам чаяр чүве. Омааш дээрге бо демир чүве. Хымыш-биле чашпас боор чүве. Анда. Бо тос карак боор. Ам бо тос карак дээн ийин, тос карактың ужурун чугааладым. Ам чаа үш карак деп бо карак бар бо. Мында база үш карак дээрге үш мыйгак сылдыска база чедип болур. Оон соонда мында үш каракта ашак кадай деп чүве бар бо. Ажыда төрүүр, өстүрер. Ол ашак кадайда мында бижип турар, мында көргүзүп турар. Оон соонда ажы-төлү бар бо. Оон соонда арат-чону бар деп чүве бар бо. Олар эки болзун дээштиң чажар. Оон соонда чеди карак деп бо чажыг чажар бо мындыг, ол чеди карак бар. Бо дээрге чеди хаан сылдысче. Мына када. Улус мээн-нектерин саап доозарда, мына караалай бээр. Ол ам сылдыстар үнүп кээр, чеди хаан сылдыс үнүп келген үе турар. Ол саалда доозуп турар үеде. Ол ам ол сүдүн, сүт чаяр. Мына када чүгле. Сүттү шайны даң бажында дидим бо. Тос карак-биле чаяр. А сүттү мына када бо чеди хаан сылдыс чаяр. Чүге дээрге ында чеди хаан сылдыс дээрге кижилерниң, шупту кижи бүрүзүнүң ында бурганнары бар. Төрүттүнген аайы-биле. Ол ында сылдыстары бар. Чаңгыс сылдыстыг боор бир кижи. Ол ында. Ынчангаштың чеди хаан чаярга бо база ол кижилерге шуптузунга эки болзун дээштиң чаяр. А 13 карак деп чогаал бар-дыр бо. 13 карактыг бо чайы чер бо, 13 карак. Бо дээрге шупту тайга-таңдыларга чедип турар, ээлеринге. Хем сугларга чедип турар, аржаан сугларга чедип турар, хөлдерге чедип турар. Оон соонда бо хамык оваалар бар-дыр, бо бистиң бо тайгаларда шаандан, бурун шагдан тура Сүбедейниң үезинден калып келген оваалар бар бо. Оваарымчалыг чоруңар, долгап чоруңар деп. Орукка чораанда оваарымчалыг чоруңар дээн. Шак ындыг чүве. Оваа дээрге оваарымчалыг дээн сөс-түр. Ол ынчангаштың овааларже база чедип турар, оваалар ээзинге чедип турар. Оон соонда бистиң бо өгбелеривис бурунда, бурунгу шагда база оон соонда үелерде, чоокку-даа үелерде чок болган кырганнарывыс болгаштың бистиң төрелдеривис, хамык улустарывыс, чок болуп турган улустарывыс шыырак хамнарның ачызы-биле ол хонук-ханныг эрттиргештиң, ынаар үстүү дээрже үдептер-ле болгай. Бурган оранынче. Дириг кижи кажан-даа бурганны көрбес чүве-дир. Бурган дээрге дириг кижиге бурган хүн-дүр ол. Хүн чок болза, чуртталга чок хүн делегейге. А бурган оранын көөр кижи ол чок бурган сүнезини 3 чыл болгаш чедер ол бурган оранынга. Ынчангаштың өгбелер дүгде, бурган оранында чыдып чоруур деп чүвениң херечизи-дир бо. Бо 13 карак-биле сүттүг сайын-даа сүттү чаяарга, ол өгбелерниң аксынче база кирип турар. Олар амырап турар. Ол чажын чаяар дээрге анаа-ла чажып каар эвес аан. Ол чажып турар, ол сүт-даа, сүттүг чай-даа болгай-ла, ол тайга дээлер, хемнер дээлер, аржааннар дээлер, оваалар дээлер бо, аъттар, сыннар дээлер бо, ыяш-даш дээлер бо, чер-даа, дээр-даа, хамык сылдыстар-даа бо, дээрде чурттап чоруур бистиң өгбелеривис, шаанда бурганнаан өгбелеривиске чедип, оларның аксынче кирип турзун дээштиң, оларны чемгерип турар ол чүве бо. Ону чажыг дээр. Ол кижилерни анаа база дириг улусту бо ней бээр ырак черже чоруур дээнде, анаа элер шеригде чорда, өөренир-даа турар-ла, өскээр-даа, канчаар-даа чор дээн улустар турар. Шаанда база дайын-чаада чоруп турар улустарны база бо мында база дөрт киргеден бо үш карак, чеди карак, тос карак, 13 карак. Шуптузу-ла чаяр. Чүге дээрге онча-менди чанып келзин дээштиң. Орук-арыкка айыыл-халап болбазын дээштиң. Дайын-чаага-даа киришкештиң, анаа черге, ото хары черге сөөгүн салбазын дээштиң. Дириг эгип келзин дээштиң. Өөренир-даа уруглар болза, өөредилгези эки болзун дээштиң база, эки өөредилгеге чанып келзин дээштиң. Шеригде чораан оолдар болза, шериг чуртунга эки эртип кааш, эгип келзин дээштиң. Чажып турган чүве дийин бо. Ам ол оозунда мал-маган-даа база ней бээр, дуу ол аал-уул-биле көшкенде база ынаар чайлагларже, күзеглерже, оон соонда дуу ол кыштаг, чазагларже көжүп тургаш, база ону чаяр турган. Ол бо тос карактың ачызы чүл дээрге, тос каракты тайылбырладым, үш каракты база тайылбырладым, чеди каракты база тайылбырладым, 13 каракты база тайылбырладым. Кижи, дириг кижини үдээрде, ол арыг оруктуг болуңар деп чугаалап чагып тургаштың, чугааланып тургаштың чаяр. Арыг оруктуг болуңар дээр. Ол шаанда-даа база аът-хөлге чоруп, база орук-арык, мындыг чок ындыг оңгар-коңгаргал дуу, ындыг янзы-бүрү дөңгелчик дуу ол ийи ай ындыг багай черлерге, хая-дашка таварышпазын дээштиң ол кижини соонче арыг оруктуг болзун дээш чаяр. Амгы үеде машинага бо арыг орук дуу, моондактыг дуу, кандыг дуу айыыл-халап болзун, тудар, авария болбазын дээш чаяр. Арыг оруктуг болуңар дээр кижини үдээрде. Ынчаарга чок болган кижини үдээрде ак оруктуг болуңар дээр. Ол ак орук ол чүгле бурган оранынче-дир. Ынаар үдээр, ак орук дээрге. Ам орустап болза белая дорога дээр. Белая дорога умершему человеку. А живому человеку чистую дорогу надо желать дээр. Ол бистиң бир чазыывыс ол. Силер ам өргүн чонну эргип, иштики-даштыкы-даа бээр чоруп, черле силерниң ол талазы-биле дуржулгаңар улуг болгай. Бо бистиң кожа чыдар Моолда, Кыдатта тываларывыстың ужур-чаңчылдарында бо чажыглар кирип турар бе? Бо дөрт чажыг. Ол улустарны база бо Син империязының составынга турган деп чугаалаан чүве. Кыдатта ол Синьцзян уйгурда тывалар бар бистиң. Оон соонда Моолда бо Сенгел тывалар дээштиң-даа, оон соонда Баян-Өлгий тывалар дуу кандыг дээштиң, Алтай тывалар дээштиң, ындыг тывалар бар база. Син империязы савара эрткен чүве ийин. Ынчангаштың бо чаңгыс бир тос карак артып каан ол улуста база. Бо үш карак, чеди карак, 13 карак чок. Бо 13 карак, чеди карак, үш карак, тос карак-биле кады. Ам бо түрк чоннар бо мынаар Син империязының бо Тибет тарлалының ол адаанга турбаан улустары бар аан. Ажыглап турар бо. Ажыглап турар. Ол шуптузун кожуган турар. Бар, мен ону көрүп шаг болур мен, хөй-хөй чурттарны эртип, эргип, улустар-биле чугаалажып, кижилерниң ол чаңчылдарын, шаандагы бистиң чуртувус, ада-өгбениң чурту, бо бурунгу ада-өгбезиниң чурту Тыва, Өдүген тайгазы деп турар. Ол улузуң Өдүген тайгадан чер тутпайн чоруур черде, бо мынаар черде, Турция мынаар черде. Мында чугаа чажыглар дугайында чоруп турар болганда, бо чажыгларны ажыглап кылырда, аржаан кылып алгаш чажып чораан, сүдүн, сүттүг шайын чажар турган. Ынчап кээрге, тос аржаан деп аржаан бар. Ол тос аржаанны кылырда, тос аңгы отту ажыглап чораан: артыш, шаанак, агы, каңгы, шиви бүрүзү, чойган бүрүзү, кодан-хаак, сүт болгаш суг. Ам ол тос аржаанны, тос аңгы оттан кылган аржаанны кандыг чажыг-биле чажар боор чүвел, каш карактыг чажыг-биле чажарыл, Дүржевич? Тос аржаан дээрге тос карак-биле чажар ийин. Тос деп мында бижиптер, ында көстүп турар, ында чугаалаттынып турар. Тос, тос деп. Ол тос карак-биле чажар. Оон соонда колдуунда бо тос аржаан деп чүве бо бистиң шаандан тура улустар, ол кижи ажааган сөөлүнде келген, кижи ажаап чорааш, чедип келген улустарга чундурар тос аржаанны. Ам сөөлгү үеде көрүп турар улустар чүгле сүт, артыш, суг, ол үштү ажыглап турар болуп тур. Ол ам өдүүн аржаан болуп турар ол бе? Ол ам база дөмей-ле ол улустар ол боттарының чаңчылын үревейн, база боттарының шаалы-биле ынчалдыр кылып турары шын дийин база. Артыш ата кижирге-ле, сүт биле сугга кижирге-ле, кижи арыгланып турар ийин дөмей-ле. Ол ам үш аржаан деп болур ийин, ону тос аржаан эвес аан. Ынчап кээрге, ол аржаанны чүгле кижи ажааган черлерге алгаштың чугаалаар шээй, оон соонда кижини ажаап кааш, чедип кээш, чевегей чораан улустар бо, ам база чүве болза бо төрелдер хүнүнде хүн тудуп, төрел улустар база ынаар баар апарган аан. Ол хевээр чоруп келгеш, база тос аржаан-биле чундурар ужурлуг ийин. Бо ынчан ол чоп улустарның ол хевээрден келген ындыг ол, ындыг ол сүнезин, санаазын аза четкер, кижини шымас кылдыр аан. Оон соонда ол тос аржаанны бужартаан улустарга чундурар. Бужартаан дээрге бо кодур-кадыр мындыг ол янзы-бүрү ол ындыг ол асы ол кемдик мындыг бо хам ынаар бо багланып, чүвелеп, кеш халдап, ынча кирерге чундурар. Ам болза сөөлгү база ону дем эмчи талазы-биле алырга, дем ол кижилерге стоматит дээр. Чок, бо раздражение деген коштуң, кештиң ам бо. Кештиң бо мынчалдыр кызып-казып бо, ынча аллергияга ажыглап болур ону. Кадык-шыырак болур. Келир үнер Күске чылында база аас-кежиктиг болур. Кадык-шыырак болур, баш шыырак болур. Эки эртем-билиг болзун ажылдан. Аныяктар база эки быжыг өг-бүлелерлиг болзун. Эки ажыл-агыйларлыг болзун. Ол ынчангаштың шупту бүдеңерге, Тыва чуртувуска черле амыр-тайбыңны, аас-кежикти күзеп тур улустарга. Чораан чорууңар чоңгур болзун база чолуңар чаагай болзун деп күзевишаан, бо дамчыдылганың үндүрүлгезин доозар-дыр бис. Байырлыг. Аас-кежиктиг болуңар, дөгере.